Mejuah-juah man bandu kerina perpulungen si kelengi kami i japa pe kam ringan. Meriah ukurta i bas perjumpanta arah PJJ online enda. Tetap kita setia i bas ngikuti perpulungen jabu-jabu. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta, alu radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 209. Perpulungen ersadalah ngikutken pedana. Bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten. Bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si mada gereja, ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas Kam tetap ngarak-ngarak kegeluhen gerejandu i japa pe i bas belang-belang doni enda. Erbage-bage tantangen si hadapi gerejandu, tapi kami enggo ipilihndu jadi anak-anakndu, jadi pemenang guna naluken kuasa doni enda. O Bapa, kami kerina anak-anakndu enggo sikap guna ndengkehken katandu. Mari ngerana Kam man kami kerina perpulungenndu arah kemahenndu enda. Jadiken Tuhan katandu si idengkehken kami e tuhu-tuhu nggeluh i bas pusuh kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta ibuat i bas kitab 1 Korinti 12 ayat 12 seh 27. Bagenda katana. Bagi sada kula melala ringringna, bage me Kristus e. Aminna gia melala ringring e, tapi sada kula nge. Bage me pe kita kerina, subuk kalak Jahudi bage pe kalak Junani, subuk budak bage pe kalak si bebas, enggo iperidiken alu Kesah si sada e ku bas sada kula. Ibahan Dibata maka kerina kita enggo minem Kesah si sada e. Sebab kula e jadina labo i bas sada ringring nari ngenca, tapi jadina i bas melala ringring nari. Adi nina nahe, "Erkiteken aku labo tan, e maka aku labo atan i bas kula," maka labo e erbahanca nahe e la atan i bas kula e. Bage pe adi nina cuping, "Erkiteken aku labo mata, e maka aku labo atan i bas kula," maka labo si e erbahanca mata e la atan i bas kula e. Bicara kerina kula e jadi mata, kuga nge nina megi? Janah bicara kerina kula e cuping, kuga nge nina nganggeh? Tapi si tuhuna, Dibata namaken ringring e sada-sadai i bas kula e sue ras si mehuli iakap Dibata. Adi kerinana sada erbage saja ngenca, ma la lit kula? Tuhu, melala ringring, tapi sada kula nge. E maka labo banci nina mata man tan, "Aku la perlu kam." Bage pe labo banci nina takal man nahe, "Aku la perlu kam." Tapi sebalikna, ringring si tempa-tempa la megegeh e, e nge si la banci langna. Ringring si la meherga siakap i bas kula, si e me si lebih ipehaga, janah ringring si mehangke ncidahkenca, si e nge lebih si iuisi alu mehuli. Tapi ringring si labo mehangke ncidahkenca, labo perlu si uisi. Dibata enggo ngaturken kula alu serasi, seh maka ringring si kurang meherga lebih iergaken, gelah kula e la erbelah-belah, tapi sada-sadai ringring e radu seri mperdiateken ringring si deban. Adi sada ringring suin, kerina ringring si deban pe ikut nggejapkenca, janah adi sada ringring ipehaga, kerina ringring si deban ikut ermeriah. Kam me kerina kula Kristus, janah sekalak-sekalak kam ringringna. Bagenda me kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda. Perpulungen ni Tuhan, tema perpulungen jabu-jabunta, melala ringring, tapi sada kula. Dibatanta e me Dibata si kreatif i bas njadiken si nasa lit i bas tengah-tengah doni enda. Secara khusus, adina sinen manusia e, i je pe tuhu-tuhu teridah maka Dibatanta e njadiken kita alu kreatif, alu luar biasa. Engkai? Melala jelma i bas doni enda, tapi kerina manusia e unik. Aminna pe lit permiripna, ntah pe bagi saudara kembar, mirip identik, tetapi lain-lain nge kerina manusia e. Melala manusia, tapi kerina manusia e memiliki sidik jari yang berbeda. Bage me kreativitas Tuhan njadiken manusia. Contohna, mata manusia. Mata manusia sepintas kita melihat sama, tetapi kerina mata manusia e berbeda. E makana cara pandangta pe berbeda-beda ka. Enda me si idah manusia, lit kelebihen, lit kekurangenna. Kerina ijadiken Dibata pelain-lain. Lit kerina potensi-potensi, kiniulin-kiniulin, bage pe kebayaken si ibereken Dibata man manusia. Mari sidah, maka i bas Dibata njadiken manusia pelain-lain, enda merupaken sebuah potensi, keuniken. Em si erbahanca manusia memerlukan manusia yang lainnya. E maka, aminna pe erbage-bage kita, kita nggeluh i tengah-tengah kepelbagaian, mari si idah e sebuah anugerah yang Tuhan berikan bagi kita. Di samping si e pe perlu ka kita metenget, sebab i bas kita erbage-bage pelain-lain enda sekaligus jadi tantangen man banta, sebab i bas kita pelain-lain e banci saja mpeturah perubaten, mpeturah konflik, mpeturah kasta ntah pe kelas. Lit kalak si menganggap dia lebih dari orang lain, janah kalak si deban ianggapna kitik. Lit ka kalak lebih mementingkan kepentingan dirina sendiri. Enda me ia si idah sisi negatif daripada kepelbagaian. Em si turah i bas tengah-tengah perpulungen Korinti. Bagi sieteh kerina perpulungen ni Tuhan, maka perpulungen Korinti i bas zaman Perjanjian Baru e merupakan kota yang maju. Banci ikataken kota metropolitan i bas zamanna. Korinti kaya akan potensi. Korinti kota yang maju, maju dari segi perdagangan, maju dari segi industri, maju dari segi pengetahuan, ras i je me gudangna karunia-karunia. E maka banci ikataken maka kota Korinti sebagai kota yang kaya, erbagai-bagai manusia si lit i bas kota e. Justru kepelbagaian enda menjadi ancaman keutuhen i bas tengah-tengah perpulungen. E maka i bas kitab 1 Korinti enda, Rasul Paulus mereken pengelayasi. Rasul Paulus meletakkan pondasi yang kokoh, uga kin kiniersadan i tengah-tengah perpulungen, aminna pe ermacam-macam, erbagai-bagai perpulungen si lit i je. Paulus mereken gambaren kerna kegeluhen perpulungen bali ras sada kula. Kristus e me kula e. Gereja. Gereja itu secara utuh adalah milik Kristus. Ras e iandingken bagi sada kula, e me Kristus. Janah kerina ngawan perpulungen, pribadi lepas pribadi, enda iandingken bagi ringring, bagi organ-organ i bas tubuh ndai. I bas tubuhta melala organ-organ, mulai dari kepala sampai ujung kaki, mulai bagian luar seh bagian dalam i bas tubuh manusia e dibangun dari bermacam-macam organ ntahna pe ringring. E maka nina Paulus, bagi melalana ringring enda ndai me kegeluhen ngawan perpulungen bermacam-macam. Potensi kita juga banyak. Karunia-karunia yang ada pada kita juga kaya. Termasuk GBKP. GBKP dengan pelayanan yang sangat luas pada zaman sekarang ini. GBKP genduari maju, berkembang dengan pesat. La hanya i Pulau Sumatera, tapi i bas kerina pulau-pulau i bas Indonesia enda enggo pajek GBKP. Labo hanya petani, tetapi dari berbagai-bagai profesi ngawan perpulungen GBKP. Janah erbagai-bagai latar belakang kita ipebelin-belin kerina, seh makana situhuna GBKP sangat kaya. Tapi perlu sitengeti, i bas luasna, i bas mbuena potensi-potensi i bas tengah-tengah gerejanta, perlu sitengeti gelah ola lit perpecahen i tengah-tengahta. E maka, Paulus mereken pondasi kerna perpulungen e me kula Kristus. Nina Rasul Paulus man perpulungen pribadi lepas pribadi selaku organ ntah pe ringring, ikataken maka kula e lit erkite-kiteken melala ringring. Mari kita sadari, kulanta secara utuh dibangun dari berbagai-bagai organ. Semuanya penting. Labo banci nina mata man cuping, "Aku la perlu kam." Labo banci nina nahe man tan, "Aku la perlu kam." Kerina enda iperluken. Kerina ringring enda ndai penting. La banci sada pe iabaiken. Aminna pe lit ringring e si tempa-tempa lemah, tapi ia harus iuisi sebab kerina penting. Bage me kegeluhen ngawan perpulungen pribadi lepas pribadi. Mari kita melihat bahwa diri kita penting. Kita secara pribadi-pribadi penting ras tujuan kita e me membangun kula ni Kristus. Jadi, i bas tengah-tengah ngawan perpulungen GBKP, lanai kita lit menganggap, "Oh, si anu ah lebih penting, aku kurang penting." Ntahna pe sebalikna ninta, "Aku penting, si anu ah kurang penting." Kita kerina, uga pe kecibalta, kai pe potensi si lit i bas kita, kita semuanya penting ras tujuan kita e me guna membangun kula ni Kristus. Janah i bas kita pelain-lain enda pe, mari ola kita erbana-bana. Aminna pe kita pelain-lain, berbeda potensi yang kita miliki, ola kita erbana-bana, ola sibahan kelas, lit superior, lit inferior, la bage. Kerina kula enda ndai seri pentingna, memiliki fungsi yang berbeda-beda. Ras Tuhan njadiken erbage-bage ringring enda ndai lit kerina fungsina itamaken i bas ingan si tepat, ras kerina ringring enda ndai erkawiten sada ras si debanna. Jadi la ia terlepas, erkawiten, suin sada, suin kerina, ipehaga sada, ipehaga kerina. Sebagai contoh, aminna pe mungkin saja siakap kitik ipen enda bagas, gerahamta, bas ia jarang teridah. Bicara suin ipenta si geraham enda ndai, lanai kita banci man. E makana erkawiten ia ku bas beltekta. Mesui ipen enda ndai pe erkawiten ku bas takal, erkawiten ku bas mata, erkawiten ku bas kerina dagingta, lanai merhat man, e maka lanai kesah erdahin, la lit semangat, seh maka kerina suin, aminna pe geraham si bagas ah ndai si suin. E encidahken maka kerina ringring enda ndai erkawiten sada ras si debanna. Adina sada ipehaga, kerina ikut mehaga. Sebagai contoh, adina beluh kita rende, suara ya, suara, potensi yang ada pada kita lewat suara yang bagus. Labo hanya babahta si rende enda ndai ipujiken, tapi kerina kita sebagai satu pribadi yang utuh ipujiken. Bage me ngawan perpulungen kerina. Aminna kita pe pelain-lain, aminna pe berbeda-beda fungsi ras ingan si itamaken Dibata, tapi kerina erkawiten sada ras si debanna. Ngawan perpulungen i japa pe i bas GBKP enda erkawiten, e maka ula kita erbana-bana, banci saja runggunta runggun si mbelin. Ola kita erbana-bana siakap kita si mehagana, ras mungkin saja lit runggun si kitik, sianggap ia kitik la penting. Pemikiren si bagenda labo pemikiren anak-anak Dibata. Banci saja runggunta storena si galangna. Target pencapaiannya sangat luar biasa. Tapi la kabo e erbahanca kita la ngergai ntah lit ka sada-sada runggun si minus. Sebab kita enda kerina erkawiten. Misalna lit potensi i bas kita, mungkin kita menjabat sada jabaten i bas tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Tapi la kabo e erbahanca makana kita ka siakap si makana. Seh maka anggap enteng kita nandangi ngawan perpulungen si biasa-biasa saja. Tuhan njadiken kita kerina ngawan perpulungen pribadi lepas pribadi, e me ringring ni kula e, guna membangun kula ntah pe tubuh Kristus. Jadi arah enda perpulungen ni Tuhan, marilah sipeteguhi kiniersadanta i bas tengah-tengah perpulungenta, mulai i bas sektorta nari, runggunta, klasista, seh ku bas sinode, bahkan semua orang Kristen i bas belang-belang doni enda, kita e me kula ni Kristus. Erbage-bage kita, janah tujuanta sada, e me guna kemulian Kristus. Janah adina sinen gerejanta GBKP, bagi kai si kataken kami ndube, kita bangga GBKP sudah sangat berkembang dengan luas. Adina sinen wilayahta lit wilayah runggun, lit wilayah klasis, lit wilayah sinode. Ras labo hanya e saja, enggo ka melala unit-unit pelayanen i bas tengah-tengah gerejanta. Kategorialta pe mencakup kerina usia, mulai anak-anak nari KAKR, Permata, bage pe seh ku bas Saitun. Endam kerina kepelbagaian i bas tengah-tengah ngawan perpulungen GBKP. Janah arah luasna pelayanen GBKP e ncidahken maka GBKP sangat kaya akan potensi. Bagi kai i bas diskusinta nomor 1, diskusinta nungkun man banta, enggo me siidah potensi-potensi si lit i bas tengah-tengah perpulungenta, janah enggo nge sipakeken guna majekken kula ni Kristus? Mari sinen maka melala potensi-potensi i bas tengah-tengah gerejanta. Unit-unit pe nterem, kategorial, ras wilayah pelayanan yang sangat luas. Enda kerina potensi-potensi i bas tengah-tengah gerejanta. Bahkan banci saja potensi enda langa sipake. Sebab megati denga siidah lit konflik-konflik i bas tengah-tengah perpulungenta. Engkai makana muncul konflik? Banci saja salah sada faktor terjadinya konflik e me kurang diberdayakan potensi yang ada. Ia, bali nge enda ras sekalak anak remaja melala gegehna. La lit kai pe suruh dahinna, dendu pecahen nge kerina ibahanna, tipakna ku jah, itendengna ku jah, itinjuna ku jah, erdandanken melala gegehna, tapi la isalurken. Banci saja perpulungenta pe bage melala potensi i bas, tapi kurang diberdayakan, seh makana deba nekir ku jah, deba nekir ku je. Ia, enda jadi refleksi man banta, mandangi i jah, mandangi i je. Kenapa? Mungkin saja karena kurang diberdayakan potensi yang dimiliki. E maka arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda sipakeken kerina potensi e, uga gelah kita ngasup. Gerejanta enggo mpedarat GBP. Endam si jadi panduan i bas kita merancang program-program i bas kerina wilayah pelayanenta. Seh makana arah GBP ah ndai kita akan sangat terbuka, kreatif, apa yang harus kita buat, potensi apa yang harus kita pakai i bas tengah-tengah wilayah pelayanenta masing-masing kerinana. Jadi alu bage, senina ras turang, marilah kita terus memperbaharui, kita menginovasi pelayanan-pelayanan kita rikutken ras perkembangan zaman. Lanai banci kataken nene nari pe enggo bage. Mbarenda pe bage nge runggunta enda, mejile saja nge. E megati denga si begi. Jadi, arah bahan perpulungen jabu-jabunta, kita ngidah betapa banyak potensi yang dimiliki oleh gereja kita. Untuk itu, marilah kita terus berinovasi rikutken perkembangan zaman genduari enda. Gelar Dibata ipermuliaken. Amin. Mari siendesken persembahen pengataken bujurta, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 451. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, rege ras ukur si pagu tetap iberekenndu. pasu-pasu, e me ulu gegeh kami, enggo kap maler matuhu, si ndemi geluh kami. Mari ras kita ertoto. Arah perpulungen jabu-jabu kami enggo ialoken kami kataNdu, Tuhan. KataNdu si njemba kami, guna ngidah i bas kami pelain-lain kerina ngawan perpulungenNdu. Kami idiloNdu guna mbangun kula ni Kristus, guna mbangun gereja Tuhan. Bapa, suanken kataNdu e man kami kerina anak-anakNdu. Bage pe ngataken bujur kami, i bas kami enggo ndengkehken kataNdu, i bas keselamaten si enggo iberekenNdu man kami, ngataken bujur kami, i bas kami ngendesken persembahen kami. AlokenNdu Tuhan persembahen kami anak-anakNdu. Ertoto kami kerna kerina wilayah pelayanen GBKP, mulai i bas runggun seh ku bas sinode. Kami kerina erdahin guna ncidahken karunia-karunia si iberekenNdu man kami. Alu bage Bapa, gelarNdu termulia, reh mbarna kinirajanNdu i bas tengah-tengah doni enda. Bage pe Tuhan, kami gerejaNdu, sampatiNdu kami, gelah terus kami terbuka ngaloken pembaharuan-pembaharuan. Kami mempedomani GBP, GBKP, si erbahanca kami ngasup mengikuti kai visi misi Gereja Tuhan GBKP. E maka Bapa, pengasup kami kerina ngawan perpulungenNdu. Reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bagenda me perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Jumpa ka kita minggu si reh. Tuhan si masu-masu kita.